Masjid Teungku di Anjong. Syedara meutuwah, masjid nyoe neuduek jih di Gampông Peulanggahan, Kecamatan Kutaraja, Kota Banda Aceh. Masjid Teungku di Anjong nyan awai jih geupeugét ngon kayée, ka anco yoh teuka tsunami di Aceh. Jinoe ka geupeugét masjid barô ngon batée, tapi teutab geuikot lagée geupeugét lé utôh Aceh jameun, saban lagée Masjid Teungku di Anjong awai. Teumpat nyoe yoh awai kon geupeugét keu meuseujid, tapi geupeugét keu teumpat meurunoe, dayah atawa peusantren. Dayah nyoe geupuga kira-kira bak thon 1769 Masehi lé Teungku di Anjong, nyang udeb yoh masa Sultan Raiden Mahmud Syah 1760-1781 Masehi. Teungku di Anjong meuninggai thon 1782 Masehi, hana soe tusoe soe nyang peujak dayah nyoe lheueh meuninggai droeneuh nyan, lom pakiban lheueh nyan dayah nyoe. Teungku di Anjong geuseumiyueb bak dayah geuh di Gampông Peulanggahan. Lam tumpôk nyan cit kubu nyang puga teumpat nyang nakeuh Teungku di Anjong atawa Said Abu Bakar bin Husen Bafaqih nyang na paih di geuniréng Masjid Teungku di Anjong. Peurumoh geuh Syarifah Fatimah dan keuluwarga beurada di sampéng Masjid Teungku di Anjong cit. Geuteubai nan Teungku di Anjong meubangon lakab nyang geuboh nyang geukheun Teungku nyang di Anjong, nyang meumakna toe ngon nyan. Meunurot haba ureuëng jaga kubu nyan, hana lé kuru nibak Teungku di Anjong nyang tinggai di Gampông Peulanggahan, Banda Aceh. Geubri tée lé Hamdan Budiman dari Peulanggahan, Banda Aceh.